বিধানসভা চংমারিনি সিকাং হাস্তেও ইডিনি বথরমুং সাংরংসাল হর বিশালগড় থানানি বিজয় পালনি নগর রেড খ্লাইকা ইডিনি অজামারক তামনি বাগৈ বিজয় পালনি নগর রেড খ্লাইকা ইডিনি অজামারক অবনতি মুংসা সানা নাইলিয়া পুলিশতে ইডিনি আদংরক Talshan yaglo na hasteo Vidanshoba Chongmari ni sikang hasteo idini butromung na kitingai tungphlajak thengkreng tongkhor sangrong salhora Bishalgor thanani Bijoypal ni nogore khlaika idini ojamarok tamni bagai Bijoypal ni nogore khlaika idini ojamarok abonate mungsa sana nailia police te idini adongrok Bishalgor ni yaglo hasteni te biang amsayo idini raid klaino abonate kirimao tongo bijra bania khlaine rokno khobui sayalamate rangpuisa ajinai bania khlaine rok Ashalo Bishalgor thanani Bijoypal ni nogo srapcha jora romoi naitok mungkhlaika idini ojamarok phiaba bobo hai koksil chamung eba huisa koktumani bisingti khlaijaka orei abono awai mungo tubuna ni nailia police te idini ojamarok phiaba bwskangni sala kotor boal rokni nogo idini sampli klainai abate sanani kokrei Bureau Report Chin Khara